Moien alleguer! Aujourd'hui, nous allons décrire une image en luxembourgeois. D'abord, nous allons décrire l'image phrase par phrase, français luxembourgeois. Puis, vers la fin de cette vidéo, nous allons refaire cette description juste en luxembourgeois. Bonjour! Aujourd'hui, je vais décrire cette image. Moien, haut beschreiwen ech dëst Bild. Moien, haut beschreiwen ech dëst Bild. Au premier plan de la photo, je vois beaucoup d'arbres. Am Virdergrond vum Bild gesinn ech vill Beem. Am Virdergrond vum Bild gesinn ech vill Beem. La plupart des arbres ont des feuilles vertes. Déi meescht Beem hu gréng Blieder. Déi meescht Beem hu gréng Blieder. Quelques arbres ont des feuilles jaunes. E puer Beem hu giel Blieder. E puer Beem hu giel Blieder. Deux arbres ont des feuilles rouges. Zwee Beem hu rout Blieder. Zwee Beem hu rout Blieder. Au milieu de la photo, je vois un pont. An der Mëtt vum Bild gesinn ech eng Bréck. An der Mëtt vum Bild gesinn ech eng Bréck. Le pont est brun. D'Bréck ass brong. D'Bréck ass brong. À l'arrière-plan, à droite, je vois quelques bâtiments. Am Hannergrond riets gesinn ech e puer Gebaier. Am Hannergrond riets gesinn ech e puer Gebaier. Les bâtiments ont beaucoup de fenêtres. D'Gebaier hu vill Fënsteren. D'Gebaier hu vill Fënsteren. En haut de l'image, je vois le ciel. Uewen um Bild gesinn ech den Himmel. Uewen um Bild gesinn ech den Himmel. Le ciel est bleu et il y a quelques nuages. Den Himmel ass blo an do sinn e puer Wolleken. Den Himmel ass blo an do sinn e puer Wolleken. Les nuages sont blancs et bleu foncé. D'Wolleke si wäiss an donkelblo. D'Wolleke si wäiss an donkelblo. Je pense que cette image a été prise au début de l'automne, parce que quelques arbres ont déjà des feuilles jaunes et il y a quelques nuages au ciel. Ech mengen, dass dëst Bild am fréie Hierscht gemaach ass, wëll e puer Beem scho giel Blieder hunn a wëll e puer Wolleken um Himmel sinn. Ech mengen, dass dëst Bild am fréie Hierscht gemaach ass, wëll e puer Beem scho giel Blieder hunn a wëll e puer Wolleken um Himmel sinn. Je pense que cette photo a été prise au Luxembourg. Ech mengen, dass dëst Bild zu Lëtzebuerg gemaach ass. Ech mengen, dass dëst Bild zu Lëtzebuerg gemaach ass. Je trouve la photo très belle. Ech fannen d'Bild ganz schéin. Ech fannen d'Bild ganz schéin. La nature me plaît le plus. D'Natur gefält mir am beschten. D'Natur gefält mir am beschten. Maintenant, nous allons revoir la description juste en luxembourgeois. Moien, haut beschreiwen ech dëst Bild. Am Virdergrond vum Bild gesinn ech vill Beem. Déi meescht Beem hu gréng Blieder. E puer Beem hu giel Blieder. Zwee Beem hu rout Blieder. An der Mëtt vum Bild gesinn ech eng Bréck. D'Bréck ass brong. Am Hannergrond riets gesinn ech e puer Gebaier. D'Gebaier hu vill Fensteren. Uewen um Bild gesinn ech den Himmel. Den Himmel ass blo an do sinn e puer Wolleken. D'Wolleke si wäiss an donkelblo. Ech mengen, dass dëst Bild am fréie Hierscht gemaach ass, wëll e puer Beem scho giel Blieder hunn a wëll e puer Wolleken um Himmel sinn. Ech mengen, dass dëst Bild zu Lëtzebuerg gemaach ass. Ech fannen d'Bild ganz schéin. D'Natur gefält mir am beschten. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez plus de vidéos, abonnez-vous. Merci, Adi, a bis geschwënn.